Já, ég góður ásar. Það líkur við að sé ekki hægt að hljóðrita hér á laugardagsmorgni. En það flugumferð yfir Reykjanes er alveg ótrúleg. En það er komið eitthvað ræfils gos í dal sem heitir Geldingsdeil. Eða Geldingadalur. Ég segi Geldingsdeil. Svona með glottu vegna þess að ég með hérna í höndunum gullöld revíunar og hélt kannski ég myndi slá réttan tón með svona brandara og við sjáum bara til Una Margrét komin í hús höfundur þessar miklu bókar sem heitir Íslensk revíusaga fyrir hluti 1880 til 1957 og það er kannski afstæðust að kynna Unu Margréti en hún er bara út af stjarnar á sitt dagskrárgerðar maður þar par excellence en gefum henni bara strax orðið. Já, þetta er vissulega nokkuð þykk bók en ég uppgötvaði nú fyrir stuttu að það er nú höfundur í Danmörku sem hefur slegið mig út því að ég eignaðist bók sem var álíka mikil doðræktur og fjallaði bara um eina revíu. Þessi fjallaði þó margar. Já. Með eina revíu? Já, það var revíu sem hétt Nýttórsaftin eða Gamlárskvöld 1873 og þessi höfundur Pétur Brask hann var með heilmikið doðrant bara þessa revíu, það var náttúrulega revíutextin og skýringar, svo var kaflum leikarna, kaflum leikhúsið og útskýring á öllum bröndurunum og myndir og nótur við öll lögin og svo er líka textar úr öðrum leikritum eftir sama höfund og svo framvegis. Og svo mér fannst það nú alveg slá mig út. Já, er það ekki öðvöld? Varst þú ekki að reyna að slá hann út? Að nei, því ég vissi ekki á honum. Þú vissi ekki á honum, já, það er rétt líka. Hérna, hvenær getum við sagt að söngleikir eða revíur hafi hafist sko í heimsögunni? Eða hefur revían alltaf verið til? Já, sko, nú er revía og söngleikur ekki alveg að sama en það eru samt oftast söngvar í revíum en munurinn er sá að revía gerir grín að samtíma sínum og jafnvel vísar til sérstakra nýliðina atburða eða manna, kannski stjórnmálamanna sem eru jafnvel nefndir á nafni í revíunni. En það er samt ekki fráleitt að segja að revíur hafi alltaf verið til því að í fornöld, nokkrum öldum fyrir Krist, þá samdi Aristófanes, forngríska skáldið Aristófanes, samdi gamanleikið þar sem hann gerði grínað samtímanum og jafnvel að tilteknum mönnum, hann gerði grínað Sókratesi til dæmis í einu leikriti. Já. En þannig að svona leikrit með gamansamri ádeilu á samtíman, þau hafa verið til alveg frá því fornöld, en það er á 18. öld sem farið er að kalla þessi leikrit revíur. Og það byrjar í Frakklandi og því þetta kemur úr orðinu revue sem þýðir eiginlega endursýn og fyrstu revíurnar voru einmitt svona áramótarevíur eins og þessi danska sem ég myndist á áðan og þá var litið yfir árið og það gert upp og á gaman saman hátt. Sko alveg frá Grikkjum og Rómverjum. Rómverja tóku Grikki vissulega mikið sér til fyrirmyndar og það voru gamanleikir í Róm en nú hef ég ekki kynnt mér það svo sérstaklega en ég man að ég las samt á sínum tíma að það hefði verið minna svona þjóðfélagslegar háðsádeilur í þeirra gamanleikum. Ekki eins mikið og af því og hjá Aristófanesi en meira svona skemmtilegan söguþráð þar sem þurfti að koma elskendum saman og þá var oft einhver sniður þræll sem var að aðstoða við það, var náttúrulega miklu gáðari en húsbóndabændurnir
Og þetta síðan það endur ómur af þessu alveg í gamanleikum seinna hjá Molière og hjá Holberg. Og þar í millum eitthvað sem heitir Commedia dell'arte. Jú, það var leikhús sem var vinsælt alveg frá svona 16. öld og fram á 18. öld. Getur þú aðeins farið gegnum það form og karakterina sem að mótuðust svona með árunum? Já, þetta var nú stundum götuleikhús, en það voru alltaf sömu persónurnar. Og þessar persónur eru alveg frægar, Harlekin og Kolumbína, Harlekin var aðal bræðarefurinn. Og myndi að sömuleiti svolítið á sniðu að þrælinn hennar hjá Terentiusi og öðrum fornrómverskum gamanleikja skáldum. Og Kolumbína var í yfirleitt kærastan hans og það kannast margir við myndir á Harlekin, hann er í tíklóttum fötum alltaf og Kolumbína oft þá bara í samskonar kjól. Já, fyrir að stoppa það. Aumingi Una Margrét að tala við mig hérna við mig gegnum gardínu svona COVID-gardínu segðu þetta aftur Já, ég að reyna að fara eftir reglunum af því að við situm það nálægt hvort öðru. Já, ég sagði að Harlekin var mikið í tíklóttum fötum og er enn því að svona leikrit er enn hægt að sjá í Tívoli í Kaupmannahöfn og svo var gamli kallinn sem við býðum við nú er ég að passa ruglaðum ekki saman sko. Það var já Pantaleóni það var gamli ágjarni kallinn sem oft var leikið á og svo Pulcinella hann var svona í hálgerðum trúðafötum og svo það var nú persóna sem var nú kannski vinsælust í Frakklandi í hérna franskriki er þessara gamanleika hér Petrolino á ítölsku en Pierrot á fransku samt við Pierrot Lunaire einmitt, það er þessi sami Pierrot og var yfirleitt í hvítum fötum hvítmálaður í framan með stóran hvítan kraga og þessi Pierrot er í þessari dönsku gerð sem hefur verið í Tívoli alveg frá því á 19. öld þar er þessi Pierrot aðal maðurinn og akkur það á þegar þannig, já, hann setur mikinn svip á þetta er að mestu án orða í þetta er látbragðsleikur þarna í Tívoli það heitir Páfuglsleikhúsið þetta litla leikhúsið í Tívoli og starfar enn og er enn þetta er held í eina fasta leikhúsið þar sem að alltaf má ganga að í vísu að sjá þessar gömlu Commedia dell'arte persónur Harlekin Kolumbínu, Pierrot og ýmsa fleiri. Já. Og hver persóna hefur sinn fasta búning? Já, saman með að maður þekkir persónan öfur leið. Já, leið hún sést. Já. Og Pierrot yfirleitt sko þarna, ég hefum séð tvær sýningar þarna og hann kemur gjarnan og kynir og kemur svo á eftir og býður áhorfendur að koma nú með eitt almennilegt tívoli húrra fyrir leikurunum. Já, áður var Reykjavík annar bær og hann rann lækurinn fagur tær. Á kvöldin svermuðu bæjarins börn í bjarta tungskinni suður við tjörn. Þá svaf ekki á verðin eitt lögreglu lið og látlausara var kvenfólkið. Við innlenda karlmenn þær leituðu lax, það var léttar en nú til dags. Já, laxi, já, laxi, já, þá var nú ástand og dykkum dæ. Já, laxi, og lifandi þessum bæ.
Battarí var hér og bryggjuhús, Brydde, Fischer og H.P. Dús. Nú höfum við Johnson og Koper og Kron og kaupmanninn Martein Einarsson. Bernhöft hnoðaði brauðin þín og bjór fjöxt í Thomsens magasín. Það voru áfengismálin með öðrum stíl, þá fór enginn á litla bíl. Í den tíð, þá drukku hér gúttar og góðir menn. En núna, ég þeir gera það forresten enn. Þessi aldagamna leikurshefð, ætlan hafi tekið á sig sérstakan svip í ólíkum löndum. Þessi komedia til artehefð, já, hún hefur tvímælalaust gert það. Eins og sjáum á þessu til dæmis, sko, hvað Pierrot verður vinsæll í Frakklandi og Danmörku, en hann er ekki eins ábyrrandi upphaflega í ítölsku gerðinni. En nú er ég náttúrulega ekki sérfræðingur í komedia til arte, sko, þetta er... Það er ekki, ég er ekki eins og nú segi satt og rétt frá. nei, þetta, en það má náttúrulega segja revíur sem ég hef verið að rannsaka, þær tengjast náttúrulega, það má rekja rætur þeirra til alls konar gamanleikja. Ja. Og það má segja revían líkist komedia til arte að einu leiti að það kemur oft, það kom oft sömu persónu þar aftur og aftur í mismunandi revjum nema þar sko heitaðir mismunandi nafnum. Ja. Og, það er alltaf feiti bankastjórinn og... Það er oft þannig, já, það er einhver grósseri og kona hans. Já. Og konan er nú oft býstna atkvæða mikil og svona hálgert skass og Gunnþórun Halldórsdóttir sem var ein vinsælasta revjuleikonan, hún lék gjarnan þessar eiginkonur sem hétu kannski nöfnum eins og Garganella, Salvör Þvaran og eitthvað slíkt og það... Þetta var að miklu leið til sama hlutverki sem hún lék bara í hverri revjun og eftir öðru, eftir annari. Og svo er þetta gjarnan þannig í þessum íslensku revjum, það er nú talað tvö blómaskeið, annars vegar 1923 til 30 og hins vegar 1938 til 40. Nei, hvað er rugla? 1938 til 52, ætlaði ég að segja. Og það var nú mikilvæg frumheimild hjá mér, B.A. Ritgerð, sem Páll Baldvin Baldvinsson og Sigurjón Sigvarsson skrifuðu árið 1980. Og þar fjallaðir aðeins þessi tvö blómaskeið. Og benda meðal annars á þetta hefbundna persónugallerí í íslensku revíunum. Mm. Það eru þessi grósera hjón, þau eiga oft dóttur og svo er einhver vonbiði klennar. Ungur maður sem oft er leið að reyna að príla upp metorðastigan og kannski jafnvel komast í pólitík. Og svo er yfirleitt einhver annar sem að er líka reyna að kræki dótturina. Og það verða stundum einhverja flækjur í kringum þetta og... Þetta hljóman er bara í mín eiru eins og komið til þetta aftur, eins og ég þekki það. Það er... Og þess vegna getur farið út í hérna Voltaire. Sumt er náttúrulega dálítið líkt, en það sem, eins og ég segi, það sem einkenni revjur sérstaklega er... Þetta grínum samtíma viðburði og jafnvel, sko, það eru nefndir jafnvel stjórnmálamenn eins og til dæmis Jónas og Hriflu og sungið söngvar þá og gert grín að þeim og að þeirra nýjustu afrekum. Akkur er þetta trúlaðast enni? Revíunni? Já, það gerðist nú eiginlega þegar ég var 12 ára. Nú? Já, það var þrennt sem kom til. Allra fyrstu kynni mín á revju, það hefði víst verið líklega 1977 eða eitthvað í kringum það, sem Guðrún Ásmundsdóttir var með tvo þætti í sjónvarpinu gömlu revjurnar,
talaði við gömlu revjuleikarana sem þá voru margir enn á lífi, Aurora Halldórsdóttir og Haraldur Á. Sigurðsson. Og það var sérstaklega fjallað eina revju, það nú svo revja sem þykir marka upphaf fyrri gullaldar, það Spánskar nætur frá 1923. Og það voru sýnd þarna atriði, þarna í sjóvarstættinum, það voru bara leikin atriði úr revjunni. Mm. Og ég hef verið svona 11 ára þá og mér fannst þetta alveg bráðskemmtilegt. Og ég hafði ekkert vitað fyrir að tilværi fyrirbæri sem héti Revía. Skildur þú pólitísku brandarana? Það nefnilega, sko, það voru kannski ekki svo margir pólitískir brandarar einmitt í þessum atriðum sem þarna voru sýnd. En svo gerist nefnilega tvennt, skoðum við segna. Pabbi, ég held að hafa verið pabbis. Kynntu pabbaðinn? Já, eftir það. Fæðir minn var Jón Óskar, skáld og rithöfundur. Og það var held ég hans sem rakst á revíuna fornar dygðir í bók, á fornbókasölu. Og kaupir hann á og gefur mér. Fornar dygðir einmitt svo revía sem þykir marka upp af seinni gullaldar. 1938 kemur hún. Já. Og ég 24 sagðu ekki? Já. Og 38. Já, sko fyrri gullöld 24 til 30, seinni gullöld 1938 til 1950. Allir eru að puða í pólitík. Passar vel í Reykjavík og snúast því oft eins og í Lambeth Walk. Ef til vinst eitthvað þóst, menn óðar setjum hægna bros og kú. Það sérstaklega einn maður, Páll Skúlason, sem potturinn og pannan í revjum á fyrri gullöldinni. Og hann með ýmsa höfundar, það kom alltaf nýjur og nýjur meðhöfundar. En svo kemur síðasta revjan frá honum og félögum hans árið 1930. Og þá svona ekki mikið að gerast á revjusviðinu að minnsta kosti ekki í Reykjavík. Fyrir 1938... að Haraldur Á. Sigurðsson sem átti eftir að verða bæði eitt vinsælasti revjuhöfundurinn og revjuleikarinn og var nú þegar byrjaður að leika Haraldur Á. Sigurðsson, Morten Ottesen sem hafði samið revjur með Páli og Bjarni Guðmundsson þeir semja þessa revju fornar dyðir sem slær í gegn og svo hefst bara seinni gullöldin og það má segja hún skiptist í tvennt því að hún náttúrulega sérstaklega á stríðsárunum þá mikil revjugullöld og þetta eru revjur sem eru leikrit svona sögur 1947 kemur síðasta gullaldarrevjan af því tagi en 1948 stofna Haraldur Á. Sigurðsson og Indriði Våge leikstjóri sem samdi líka revjur og Tómas Guðmundsson skáld já, hann var nefnilega heldur betur í revjusmíðum þeir stofna og Alfred Andriðsson með þeim einn vinsælasti revjuleikarinn þeir stofna kabarettleikhúsið Bláu stjörnuna já. Sem starfar frá 1948 til 1952 í sjálfstæðishúsinu við Austurvöll Og þar voru revjurna meiri í kabarett stíl, ekki heil leikrit, heldur mismunandi atriði. En bláu stjörnusýningarna voru mjög vinsælar. Og svo þetta svona seinna tímabil, seinni gullaldar, 1948
til 1952. En nú er ég komin burt frá þessu sem ég var að tala um, sem sagt þegar pappi minn gaf mér revíuna forna dyðir. Revíu frá 1938 og ég var svona 12 ára á þessum tíma og les þessa revíu og þó að það væri einhverjir gamlir brandarar í ennum einhvern einstein ráð þeirra sem ég kannaðist náttúrulega ekkert við, þá fannst mér hún alveg bráð skemmtileg. Hann er... Já, Einsteinn Jónsson, hann yngsti ráð þeirra þjóðarinnar og þarlegandi hefur hann verið byrjað að starfa. Hann er fjármálar á þeirra á þessum tíma já. Og það er gert grína því í revjunni. Já, nú sé Einsteinn búin að finna eitthvað ráð sem eigi að bjarga fjárhag þjóðarinnar. En það sé afskaplega mikið leyndarmál hvert þetta ráð sé. Og ein persóna segir, ja, hann nú ekki vanur að fara leitt með það, nei, Steinn, ef hann finnur upp á einhverju. Og þá svarar önnur persóna, nei, og þó hann finni ekki upp á neinu. Og mér fannst þetta bara alveg bráðfyndið og svo... Ja, þetta er bráðfyndið. Svo útskýrði pappi náttúrulega suma brandarana sem ég skildi ekki. Svo gerist það þriðja, þarna á svipuðum tíma. Það... Þá allt í einu fleiri áhuga á gömlu revíunum og það eru gefnar út tvær plötur. Annars vegar þegar mamma var ung, hétt víst platan, með Sigrúnu Hjálmtýsdóttur, Dittu og Agli Ólafssyni, þar sem þau syngja gamla revíusöngva. Og skömmu síðar kemur út önnur plata, það koma víst báðar árið 1978, einmitt þegar ég var 12 ára, Önnur plata sem er, þá það eru hljóðritanir með gömlu revíustjörnunum sem syngja líka, sko, þannig að revíusöngvana. Það eru Alfreð Andrísson, Nína Sveinsdóttir, Brynjólfur Jóhannesson og Lárus Ingólfsson. Og þessa plötu gáfu pabbi og mamma mér í jólagjöf, jólin 1978. Og ég varð alveg himinn lifandi. Yeah. Og... Það best ég nefni móður mína líka, nú blandast hún já, í þetta, Kristín Jónsdóttir. Jú, mjög gerna, segðu aftur. Kristín Jónsdóttir frá Munkaþverá, myndlistamaður. Og ég ákvaða tilhengja þeim bókina í tilefna því að þau gáðu mér þessa plötu þegar revju áhugin var að byrja hjá mér. Og bara síðan, frá því ég var 12 ára gömul, hef ég haft brennandi áhuga á revjum. Það djúft á hvert einasta orð sem hún segir. Það er þetta kafa honum í hvert atriði sem þú nefnt hér og bara á hlaupum næstum því. En allt mjög skemmtilegt og spennandi. Bökkum samt aðeins. Hérna við doktor Árni Heimir Ingólfsson. Heimir, já, já. Var hérna um daginn og allir að koma aftur og hann var skemmt af mér. Með því að fara í gegnum upphaf og forvera, skulum við segja, upphaf og forvera Íslandsöngs. Já, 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 já. Alveg eins og ég var að ræða við því á það, sko. Já, já. Hvað kalla það þá? Ekki harmleiki heldur. Endur gamanleiki, já, Gamanleiki, já. Og... í þeim öllum þeim pælingum okkar að þá fannst mér alveg liggja í loftinu við fórum hann yfir sko, tíu, tólf aldir á tveim klukkutímum þá fannst mér liggja í alltaf í loftinu eins og það vantaði eitthvað í þessu sögu og hjá okkur tónlistarfræðingunum og þá hrökk út um mér en var, þegar var verið að tala um Gregorsöng eða Guido frá RSO eða eitthvað það, svona já, og nóknaskristala hvernig hún var til og hvenær að þá hrekkur upp um mér en hvar er hann Gunnar Þórðarson í þessari sögu okkar Og það stafar náttúrulega því að Gunnar, ég læt Gunnar hann að vera fulltrúa fyrir fólk sem er skemmt á götu, út á götu, úti og
sagt, við skulum segja dægur tónlist, dægur skemmtan. Hvar eru þeir í þessar sögu okkar? Og niðurstaða var svo að auðvitað voru þeir. Já, já. Þessi skemmtikraftar. Já, já. Músikantar, faran söngur. Já, já. Ha. Og þessna er ég alveg viss það að hérna revían og komið til þetta allt og allt þetta þetta búið að fylgja mannkyninu frá upphafi þetta svona sterk erfið spurning að takast á við en þú ert nú búin að segja það hálft í hvoru en ef við spyrir þig beint ertu sammála mér þeirri skoðun minni að þetta hafi fylgt manninu bara Já, náttúrulega eins og framkom áðan, sko, þegar ég nefndi Aristófanes, þá er svona grín og háðsádæla á samtíman, hún er komin inn í leikhúsið bara í fornöld. Það sem kannski, eins og ég segi, það er ekki fyrir nú 18. öld sem farið að kalla þess að það er grín revjur og reyndar grínum samtíman, Já, en það voru kallað einhver öðrunar. Já, já. Og náttúrulega... Kanntu þeirnum? Hvað var revið að göttuleikus kallað í kringum 1000? Já, nei, ég er nú kannski ekki... Já, ég er nú kannski ekki alveg nóg mikil sérfræðingur í því en það voru náttúrulega, það var vissulega gaman leikhús þá líka á miðöldum og var víst oft götuleikhús að því að maður hefur lesið og unumarget ef við getum bara látið hugan reyka sko þó að grikkir hafi fengið sinni gaman leikhús Og megum við ekki gleyma því að áhorfendur leikrita hans voru alls sem hann frjálsi menn en þrælarnir voru mun fjölmenna heldur en frjálsi mennir og þeir hafa líka skemmt sér einhvers staðar. Já, en nú, vafalaust, nú veit ég ekki nógu mikið það en... Þrælar áttu stundum hluta máli í leikritum fornaldar, það til dæmis mann ég leikrit, látum okkur sjá, það leikrit eftir Terentíus, ef ég mann rétt, og þennan rómverska gamanleikja höfund, og þar stendur einmitt í heimildunum að tónlistin sé eftir, og svo kemur nafn, sem þræll til tekins höfðingja. Já, og þessi þræll hefur sem sagt haft tónlistarhæfileika og hefur verið látin semja tónlist fyrir leikritið en sú tónlist er nú víst því miður glötuð því að það ekki mikið til að fordrómverskri tónlist Já, sko ég held að ég er að reyna að pína út þér sem ósangjant ég best að ég segi það bara sjálfur að leikhúshefðin frá upphafi var list eða skemmtun höfðingjana og þannig var það alltaf en þá voru grófari skulum við segja gaman leikrit og gaman þættir svo voru fyrir almenning lástættar fólk og en svo fara sögur að heyrast að því að til dæmis á Bretlandseyjum þá hafi hérna yfirstættar fólk og líka í Vínaborg samt fólksóper yfirstættar fólk hafi fyrir að smikla sig þann inn það var svo gaman Þetta var minn svo sirkus heldur en leikrit. Kannastu eitthvað að þessum hugsun? Já, ég hef nú ekki stúdirað svo nákvæmlega alla leiklistarsöguna. Ég geti
tjáð mig almennilega það. Já. En hins vegar má maður nefna út frá þessu að sumir litu niður á revjur. Nú að það? Já, já. Það til dæmis... Hérna heima? Já, já. Það stundum hneykslast á revjum Lárus Sigurbjörnsson sem var mikill leiklistar maður samt og sérfræðingur. Já. Hann stundum að hnýta í þar, talar revju fargan og það er hneykslast á því þetta séu ómerkilegar skemmtanir og Jón Pálsson til dæmis sem var föðurbróðir Páll Ísólfssonar. Já. Hann í bókinni Austan Tórur þá segir hann að það hefur nú verið munur á uppvaxtar árum sínum þarna Stokkseyri og Eyrarbakka þar hefði nú enginn farið að leika svona skrípaleiki eins og allt í lagi Laxi og þess áttar revjur með nýðum mæta menn og málefni. Já, já. Það sumum fannst bara ósýðlegt að vera að gera grína að stjórnmálamönnum og valdhöfum. Ætli fórsætis ráðherra hafi mætt á revi? Já, það veit ég ekki, en stjórnmálamenn komu nú að minnsta kosti við og við og Sigríður Hannesdóttir sagði mér það var nú revía sem hétt gullöldin okkar og kom árið 1957 eftir að svona gullöld revíunar er að mestu á enda en samt eimir enn eftir, það er enn verið að flytja revíur og þetta var nú ein síðasta revían eftir Harald Á Sigurðsson og Guðmundur Sigurðsson samt annað með honum. Og Sigríður Hannesdóttir lék þarna litla stúlku með barn í vagni. Fyrir hluti revíunar átt að gerast í kringum 1900 í Reykjavík, aldamóti 1900. Og Haraldur lék síðan, hann lék vatnsbera á gamla skólanum frá þeim tíma þegar voru vatnsberar sem báru vatnið í húsin í Reykjavík. Og er að gæja stofan í vagnin að sjá krakkan og segir nei sko, hann er bara nauða líkur honum og svo var yfirleitt nefndur einhver stjórnmálamaður eða einhver þekktur maður. Já. Og helst ef þessi maður sat í salnum. Já. Því að Haraldur var búinn að njósna fisk og hverjir væru í salnum og það var náttúrulega hlegið mest ef þetta var einhver stjórnmálamaður sem sat í salnum. Þetta verður beitt. Já, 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 já. Sko. Og var þetta óvæð? Það gat verið það, já. Áttu fleiri dæmi? Það náttúrulega, já, það nú eitt sem dáltið skemmtilegt. Fyrsta revjan sem virkilega slær í gegn á Íslandi er allt í grænum sjó árið 1913. Það nú lítið svo á að revjusagan byrji hér árið 1880 með revjunni Getjón á Ísafirði. Svo koma nú nokkra revjur í Reykjavík líka en 1913 semja fimm ungir menn revjuna allt í grænum sjó og hún bönnuð eftir fyrstu sýningu. Já. Kvikmynd eftir þetta hefur bannað þessa sýningu. Já. Það var Einar H. Kvaran, þarna var hæðst mikið að spíritismanum og persóna í leikritinu hét séra Einar og átti greinlega að vera Einar. Og svo var Einar H. Kvaran, já, já, skáld og já, sem var mikið, hann var mikið spíritisti. Já, var hann ekki stofnandi guðspeki? Jú, jú, og þetta var umdeilt, sumir álítið að þetta veri sinnsamlegt, aðrir gerðu bara grína þessu eins og revjuhöfundarnir gera. Mm. Og svo sást í revjunni maður að nafni William Stead sem hafði verið spíritisti, en hafði farist með skipinu Titanic. Nei. Sem og bara árið áður og hann nefnilega það
komu þær fréttir af andafundum erlendis að Stett hefði komið þar fram. Verið hár og bjartur hefði byrst þarna á fundinum. Þetta tók þeir fyrir með því að sína Stett og láta hann ganga á stultum. En Einari fannst þetta... Einum og látt. Já, og það má svo sem segja þetta var kannski ekki sérlega smekklegt að vera að skopstæla mann sem hafði farist í hörmulegu slysi árið áður. En Einar náttúrulega var reiður líka út af skopstælingunni á sjálfum sér. Og árásunum á spiritismann og fekk refjun að banna. En það sem er svo fyndið er það að Einar hafði sjálfur sami refju þegar hann var í menntaskóla. Hún kom, ég held, 1800, já, kringum 1880, þetta er, það er víst, held ég, bara fyrsta refjan í Reykjavík sem spurning fara af. Það virkilega. Já, brandmajórin, eftir Einar sem kallaði sig nú bara Einar Hjörleifsson, þá var ekki Einar Hjörleifsson. Og það var skærur sem skólapiltar höfðu lent í við slökkvilið í Reykjavík. Og gert mest grín að slökkviliðstjóranum sem var reiður og kærði rifjuna og vildi fá hann að banna það. En þarna sko núna meir en 30 árum setna var það Einar sem vildi fá rifju banna. Já. Og svo er nú það besta af öllu. Í svo ári það hefur verið líklega ári 1944. Þá er það einn af höfundum rifjunar allt í grænum sjó, Guðbrandur Jónsson, sem kærir ummæli í rifju sig. Nú. Það var refja eftir Emil Thoroddsen og það var nú ekki alltaf þeir sömu með hann, ég man nú ekki svipinn. Það voru oft Indriði Vofi og Haraldur og Sigurðsson með honum að semja refjur. Já. En Emil Thoroddsen, tólskáld, var eitt besta refjuskáldið. Vinnar textaskáldið þá? Bæði textaskáld og stundum sandan líka tónlist. Já. Mjög merkilegur í revíusögunni. Og ummælinni voru svona Guðbrandur greiðir ekkert nema hár sitt. Og þetta fór fyrir dóm og ummælinni voru dæmt dauð og ómerk og Emil gert að breyta þeim. En Haraldur og Sigurðsson segir þannig frá því hann breytti þeim svona Guðbrandur greiðir allt nema ekki hár sitt. Og Haraldur segir það var eiginlega en verra því Guðbrandur var alltaf svo úfinn hárið. Já. En þarna eru sem sagt, þannig að gerist þetta þrisvar, þrjár revjur sem reyndir að fá bannaðar og þegar höfundarnir eru sjálfir, orðnir þroskaðir og virðulegi menn, þá vilja þeir láta banna revjur eða ummæli revjum um sjálfa sig. Já, orðnir fræði guðfræðingar. Já. Guðfræðingar. Svo þekkir gátti fyrir þeim sagðið.